Hayi ke mbukeli, xa sikule iyure yenkqubo oko kuyabonakalisa ukuba limkile ixesha ebhodini. Wena kuncinci kakhulu onothi ukwenze, hlala nathi sihlale nawe ngoba konke kaloku oko sikulungiselele wena. Le mbiza siyiphakela wena. Injalo kwaye hayi manditsho into yobana uyayikhwezela le mbiza ivutshiwe ngenene. Kusoloko ke kundiyothusa mbukeli ukubona isiba lewotshi likekele ngoba ugqibela uvula inkqubo nini uve sele kusithiwa ntontoni minutes left, take it FCC, rep uqonda uba hayibo kanjani. Andsokuze kaloku ndiyothuke konke ukuba kukho lo ovuthela ixesha. Ndiyasola wena nathi into yokubana ikhona ixesha lomgunyathi elithile kodwa ke iyafuna ukuphandwa naleyo. Hayi ke masingawenzi imade singene kumanqaku ale yure. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano uGqirha Naledi Pandor umemelele ukuba kupheliswe ukubulawa kwabantu ngokukhawuleza kungquzulwano olugqubayo kumbindi Mpuma. Haleluya linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the gospel dude, ngila ekhaya Jikelele. Keep watching ekhaya Jikelele, siniphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano uGqirha Naledi Pandor umemelele ukuba kupheliswe ukubulawa kwabantu ngokukhawuleza kungquzulwano olugqubayo kumbindi Mpuma. Ebesenza intetho kwingxoxo-mpikiswano evulelekileyo yebhunga lokhuseleko lezizwe ezimanyeneyo embindi Mpuma, iMelika kunye neRussia nazo zimemelela uxolo kula mazwe mabini. South Africa also joins the urgent calls for an immediate comprehensive ceasefire and that humanitarian corridors should be opened so that aid and other basic services reach all those in need. Most importantly, we call on all parties to exercise restraint and to desist from fueling this patently unjust war and suffering of innocents. Mr. President, we also express condolences to the people of Palestine and of Israel for the lives lost during the past 2 weeks. We are horrified at the blatant targeting of civilians, a clear violation of international humanitarian law, the Geneva Convention and its protocols. Both Hamas and the State of Israel have committed these violations. There is an added obligation on an occupying power over the people and territory it occupies in terms of the Geneva Conventions, including a prohibition against collective punishment. This, of course, does not detract from South Africa's concern at the actions of Hamas, which also targeted non-combatants. Whilst we express concern at the current violence and deaths, we cannot ignore the fact that continued occupation has bred hatred, suffering and pain. Just as Israel deserves peace and security, so law to be credible, it must be applied uniformly and not selected. Lumthetho ezandleni emva kokubulawa kwamadoda asixhenxe atyholwa ngokuba zizaphula imithetho. La madoda atyhutyelele iqela labahlali kwaMashu kutshanje. Lona oneminyaka engu-20 ongeke lidalulwe igama lakhe uthi usabela impilo. Utshele ithimba le-SABC ukuthi ulala ngaphansi kwebhloho lesitimela kuMalandela Road kwaMashu. Uthi ubone abantu bephethe izibhamu bekhanyise namathoshi. Uthi la madoda abevimbele ozakwabo ebabuza
ngesango elintshontshiwe. Uthi uzwe abanye abangani bakhe bexolisa bethi bazobuyisela izinto ezebiwe, kodwa la madoda awalalelanga lokho. Uthi abangani baphoqwe ukuthi balale phansi ngezisu, nokuyilapho bedutshulwe khona emakhanda. Bathi cela isidedele, bathi ngeke nikubone lokhu bafana bami, namhlanje niyohlangana nogogo komkhulu benu eningabazi. Amaphoyisa athole amagobolondo ezinhlavu ayishumi. All 7 deceased were found lying next to a pillar of the railway bridge and in a straight line with gunshot wounds to the head. At this stage, the motive is suspected to be vigilantism. The case docket has been allocated to detectives from the Provincial Organised Crime Unit, and we are confident that they will be able to make a breakthrough in this matter. Umholi wohlaka lomphakathi olusebenzisana namaphoyisa luthi luyakwazi ukukhathazeka komphakathi ngobugebengu, kodwa lunxuse izakhamizi ukuthi zingazijeziseli abantu abasolwa ngokwenza amacala. Sekuyigameko nje esenzenzeke kaningana ukuthi abantu bebeficiwe mase beyabulawa. Siyawucela umphakathi wakaMasho ezeholo ukuthi awubike ureport, ngoba ayikho into ebalekile nje ukuthi ubike ureport, hayi uyithathela umthetho ngezandla. Akukaboshwa umuntu okwamanje. Londi Khatebe, SABC News. Sibambe ngazibini bakubikeli ngokubani sahleli nathi sinamkele kwakhona apha kwinkqubo eniyithanda kunene Ekhaya Jikelele. Omnye ke weyona minyhadala midala ezobugcisa kweli lizwe uza kubuyela eKapa kwinyanga ezayo kulandela ukunqunyanyiswa kwawo ngenxa yobhubhane we-COVID-19. Kanti ke umnyhadala Infesting the City uza kubandakanya umculo, umdaniso kunye nobugcisa obubonakalayo kwizitrato zesixeko zaseKapa. Ukanti ke sakrweca uMandla Mpotwe oza kusinabisela banzi ngawo. Mandla, masikubulise sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Mandibulise nami kuwe Kholosan, ndibulela ngokumenywa ndibulise nakubaphulaphuli. Enkosi kakhulu. Ke usinabisele ngalomnyhadala kumntu ongawaziyo, ungawuchaza uthini? Well, Kholosan, ngumnyhadala oye wanika umdla ukuqala kwawo iminyaka emininzi egqithileyo kuba wawuhlukile ngohlobo lokuba wawujonga ukuba into ezininzi esizenzayo imidlalo yeqonga, lemixhenso, lemidanso, okucula sikwenzayo sidla ngokwenzela kumaholo asithakeleyo. And abazali bethu xa besiza apha edolophini abaziboni ezi zinto kuba besoloko besemsebenzini, kuba ke ingaphandle ibuyisa laa nto yethu ke yokwenza izinto ngaphandle ngokwesintu. Sidla kaloku ngokubona abantu becula, sibona abantu beyizela, sibona abantu bexhentsa, sibona abantu besenza izinto phambi kwethu ezitratweni. Lo ke ibuyisa loo nto leyo. Ibizwa Infecting the City. Ndiye ndazama uyitolika ke Kholosa ukuthi awanenza ithini na, ithi ukosulela kwedolophu ngemidlalo nobugcisa. Loo nto leyo ibonisa ukuthi iyasikhumbuza ukuthi ubugcisa nemidlalo yethu isinika imiphefumlo epheleleyo, iyasikhumbuza ubuni bethu, izame ukusiqondisa, but inika nethuba labantu abaphangelayo, abazali bethu, omelwane bethu xa sibe siya apha edolophini badibane nale midlalo, badibane nabantwana ababaziyo nabantwana babo kule midlalo. Kuyinto ke enqabileyo ke kwezinto sizenzayo kuba hlala zisithakele kwezi ndawo zazo. Ndiyakuva apho uthetha ngokubana mhlambe kubuyiswa izinto zasendulo. Lo mnyhadala siyaqonda into yobana uqaqambisa ilwimi zesintu, umculo, imidlalo njalo njalo. Ndiyathanda into yobana uye usinabisele wena Mnandla ngokubaluleka kokugcina ulwimi lwethu njengama-Afrika. Kholosa ibaluleke gqithi loo nto leyo. Umdlalo wami lo endiza ukuthi ube inxalenye yale ndima ubizwa ulwimi nobuxhakaxhaka. Ubuxhakaxhaka ke apha kule ndawo ubhekisa kwi-typewriter kuba i-typewriter ngokutolika kwayo bayibiza ubuchwephe, abanye bayibiza ke umatshini wokubhala.
but ndikhethe mna ubuxhakaxhaka kuba ndithanda isandi esi somatshini siwenzayo esisetyenziswa. Ulwimi lubaluleke gqithi, ulwimi indlela lubaluleke ngalo netlohluthwe emntwini akuhluthwanga nje ukuthetha nokwazi ukuthetha kwaloo mntu, kuhluthwa ubuni baloo mntu. Ulwimi lungaphaya kokuthetha, ulwimi luyindlu, lubugcisa, yindawo ekugcina khona ubuni bethu, ubuntu bethu, ubugqi bethu, ulwazi lwethu, indlela esiziphatha ngalo. Uthi ke kuhluthwa ulwimi emntwini, umuntu angazazi imvelaphi yakhe, ubuni bakhe nalapha abheka khona. Lubaluleke gqithi ke ulwimi, lugcine izinto ezininzi gqithi. Indlela lubaluleke ngalo ulwimi wena Kholosa. Iyavakala Mandla, uyatsho into yokubana ulwimi ngumgcini mafa. Ingaba mhlambe abantu bangalindela ntoni kulo nyaka? Ndiyaqonda ukuba kuza kube kukho imiculo nemidaniso eyahlukeneyo nje, uthi thatha yintoni abantu abathi bayilindele kulo nyaka? Ayohlukanga kangako, kodwa ke inomdla kuba bana ubutshile uba bike lento yayekwa kancinci kuba kaloku besisuka kule nto ye-COVID. Umdla ke ngoku ibuye yonke iphelele ke ngoku kwiindawo zonke zalapha edolophini yaseKapa. Abantu bazothi bebone imixhentso, babone imidaniso eluhlobo ngohlobo, imidlalo yeqonga eyenziwa ngeelwimi kwiindawo ezohlukeneyo ezingaqondakali ukuba umuntu angade akwazi ukwenza into apho. Uthi hamba nje umuntu ahlangane adibane nezinto ezinika umdla, ezifundisayo, ezimenza abantu bacinge, noba umuntu uyibukele nje ngokwemizuzu emihlanu kuba eleqa, kodwa uzothi aphumelele kuloo nto enento ayifumeneyo nento akwaziyo uyicinga abalisele nabanye. Izintsomi zibekwa ezitratweni ngendlela ngendlela. Wow, mhle kakhulu nomsebenzi niwenzayo, ubalula intsomi, ubalula imidaniso, ubalula ilwimi ezahlukileyo. Ingaba mhlambe njengoko sibona kukho le mixhentso nakukonye okuninzi othe wakubalula, ingaba lukhona utshintsho iminyhadala ekumila kunje esingathi noko iyayenza okanye eza nalo? Ukhona utshintsho, uyaqaphela ukuthi la nto beke ndayikhankanya ekuqaleni ukuthi ngamanye amaxesha abazali bethu kuba befihlakele kwezi zinto sizenzayo, nezi zinto sizenzayo zibucala kumagumbi asendaweni ezithile. Loo nto leyo ikwenza ukuthi ibakhumbuze ubuni bethu, ibakhumbuze amabali, ibakhumbuze iimbali, ibakhumbuze kodwa nokuthi singabantu siphila kanjani nabanye abantu. So ibaluleke nyhani ke loo nto leyo kuba koloku amabali neentsomi siyawazi, nemibongo nemiculo nemixhentso siyazazi ezo zinto ezo zithi zondle ntoni na emntwini. Azondli ingqondo qha, zondla intliziyo nomphefumlo. So ke ngaloo mzuzu njelo lowo umuntu esithi uyaphangela engena edolophini adibane neliminyhadala, uthi aphefumle, aphile, abe ngcono. Nothi jonga nam ndiyafuna ukuphefumla ndiphile ndibe ngcono, ndondleke eyam intliziyo idade emafutheni. Xa ifuna ethi ndifuna uba inxalenye yalo mnyhadala, baqhagamshelana njani na? Nam ke phofu mandizikrweca ndithi hayi ndiyafuna nam uba part of lo mnyhadala. Ndiyazimema. Hayi yiza kamandi ke uveske uze apha kufunwa netikiti kuba uphandle. Hayibo. Kune organization endiyinxalenye nayo, nothi kakhulu ndiyinxalenye kuba ke ilapha kwiYunivesithi yaseKapa, nam ndiyiphatele iYunivesithi. Ibizwa i-ICA, Institution for Creative Arts. Yiyo ke ephethe le nto, le organization. If abantu bafuna uba nomdla, bafuna uyiqonda bakwenzeka ntoni, mabaye kwiwebsite ye-Infecting the City okanye kwiwebsite ye-Institution for Creative Arts. Hayi, siyathemba into yokubana bazawenza njalo. Masibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye siyathemba into yokubana lo mnyhadala uza kuba yimpumelelo, amilise iziqhamo nani enifuna into yokubana nizibone. Enkosi kakhulu. Siyabulela, enkosi kakhulu Kholosa, siyabulela nakubaphulaphula.
Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke besithetha naye nguye uMandla Mbothwe esinabisela banzi ngomnyhadala i-Infecting the City oza kube usingathe kwelaseKapa kule nyanga izayo. Saqhuba ke mbukeli sikuphathela amanqaku athe amnandi kakhulu, qiniseka into yokubana ugqusha lazi sithi qhu evenkileni. Bukeli masiphinde sikwamkele kwakhona kule yure yethu yokugqibela. Usabukela inkqubo yakho ithanda kakhulu Ekhaya Jikelele. Amaxhosa ngabantu bomthonyama abaneengcambu ezinzulu eMzantsi Afrika eMpuma Koloni kwaye babambelele kwinkcubeko yabo. Oku kubandakanya amasiko afana nolwaluko. Iqela elincinane lamaxhosa lafudukela eZimbabwe ngexesha lobukoloniyali eMzantsi Afrika. Ngaphandle kwemicelimngeni kunye nokuziqhelanisa nalamandla ela lisayibambile inkcubeko yalo njengeendlela zokupheka zemveli kunye nokuzimisela kwabo ukugcina ubuni babo. Ngaphambi kokuba siye kudliwano-ndlebe, mamela ujonge nali inqaku elididiyelwe nguThami Manganya. Ndwendwele apha abantu basekhaya ngabantu basemzantsi abavela apho okunengcambu zethu khona. So nxa silapha sizohlangabezana neendwendwe zethu sizoncokola sikhumbuzane sikhuthazane kanjalo uba isiXhosa masingafi eZimbabwe. Singamaxhosa njengoba sihleli apha yindawo yethu sihleli sonke lo simixa kodwa ke hayi sihleli sonke asithandi uba isiXhosa sakuthi sinyamalale. Njengoba ubona ndithi uyabona umvatho awusoze ulifumane kwenye indawo. Singafumana umuntu enxibe kanje kwenye indawo siyamtsala sithi zitsho zithuthe angaye kuzithutha hayi makaphume entweni yethu. We are very proud of our culture, siyayithanda, sifuna ihlale iloko ikhona sishiyele nabantwana. Masixolise kuwe mbukeli ukuba ingavakali kakuhle inkqubo yethu. Kodwa ke ukuva banzi ngamaxhosa aseZimbabwe siqhagamshelana naye ke uGqirha Hleze Khunju wase-University of Cape Town. Gqirha, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyabulisa kubabukeli ngalentsasa namhlanje, inkosi kakhulu. Sibona amaXhosa aseZimbabwe. Ungakusicacisele ngembali yokufuduka kwalamaXhosa aye kwelalizwe ngexesha lolawulo lemakoloniyali eMzantsi Afrika ekuqaleni kweminyaka yo-1900? Inkosi kakhulu umsasazi wami, ndibulise kwakhona. Imbali yokufuduka kwamaXhosa ityebile kakhulu. Zininzi indlela ngendlela amaXhosa afuduka ngazo, kodwa mna ndibambelela kakhulu kule ka-Cecil John Rhodes. uCecil John Rhodes wathi emva kokuba ekhe wahlala ixesha elide apha kweli cala laseMpuma Kapa, ngoku wazama ukunyukela ke ngapha ngaseZimbabwe. Xa ifika ngaseZimbabwe wakhumbula into yoba bakhona abantu bendikhe ndaphilisana nabo kwelaa cala, makhe ndiphinde ndizame uyobaphuthuma ukuze bazokwazi ukuncedisana naye kule nto wayeyizama ngeli xesha. Waqalisa kwiingxoxo zokuxoxa ukusukela ngonyaka ka-1892. Zaqhuba ingxoxo, uninzi lwezingxoxo zaziqhubela phantsi komthi womqwashi engqushwa. Waxoxa ke zathatha iminyaka emithandathu ezingxoxo. Emva koko ke wavumelana namaXhosa athile, hayi onke amaXhosa wethena, wavumelana namaXhosa athile into yokuba bazawuhamba ke bayozinza kwelaa cala. Ebathembisa ke izinto ngezinto, ezinye yezinto wayebathembisa ngazo ke ngumhlaba nemfundo. Ngo-1898 ke bavumelana ngenene amaXhosa afuduka, efuna abantu abafundileyo, abantu abafana abefundisi abazawukwazi uba bafike bavule icawe kwelaa cala, abafundisi-ntsapho bazawuvula izikolo bakwazi ukufundisa abantwana, abongikazi njalo njalo, nabantu bokusebenza ababezawukwazi ukuncedisa ekwakheni iindlela zoololiwe njalo njalo.
nantoni eyayinokumnceda ngela xesha ukwenzela into yokokuba ukuhlala kwakhe kwelaa cala nendima awayezama ukuyidlala kwelaa cala ifezekiseke. Hayi icacile uba amaXhosa la ngabantu abakrelekrele. Kakhulu. Ungathi zeziphi ezona? Ungathi zeziphi ezona nto zihamba phambili ezavumela amaXhosa uba aphile kwaye aqhubele phambili eZimbabwe kule minyaka imingaka? Ndiyabulela kakhulu ngalo mbuzo omhle kangaka. Emva kokuba amaXhosa evumile into yokuba hayi azawukuya ngaseZimbabwe, kwathunyelwa iinkosi ezithile ezimbalwa ukuba zihambe ziyochitha iinyanga ezintandathu ezine kweli cala laseZimbabwe. Eyona nto babeyifuna kakhulu babefuna ukubona le ndawo, baqonda abanawusuke bahambe nje bengakhange bayibone le ndawo bathenjiswa ngayo. Ngenene bafika umhlaba ukhona, ndingathi yeyona nto yokuqala ke leyo eyabangela into yokokuba amaXhosa abambane nesiXhosa sihlale siphila nobuXhosa buhlale buphila eZimbabwe kungenxa yomhlaba. Abantu xa benomhlaba bayakwazi ukwenza nantoni na emalunga nenkcubeko yabo, into ezifana izithethe namasiko, ngakumbi kwiinto ezifana nolwaluko njalo njalo. Xa usendaweni eyakho umhlaba ingowakho kulula kakhulu ukwenza izinto ezinjalo. Nto leyo yabangela into yokuba okukuhlala bebambisene behleli kunye emhlabeni omnye oyimbembesi babangela into yoba bakwazi ukuthetha isiXhosa, ngoba kaloku uba babefike bathi sa kwiindawo ezithile babengazukwazi ukuhlala bazawuxubana. Kodwa ukuba babe nomhlaba wabo kwabangela into yokokuba bangaxubani nezinye iintlanga, bahlale bengamaXhosa kuphela. Inkcubeko ke yakwazi ukukhula nokuqhubeka ngenxa yaloo nto leyo. Enye into yesibini ke inkolo, ngoba ke la maXhosa uninzi lwawo yayingamaXhosa awesele eyamkele inkolo yobuKrestu njengoba ifuna befundisa. Wakhiwa iicawe ezithile kwelaa cala. Ukubakho kweecawe, ndingathi icawe yeyona nto enye yezinto yadlala indima enkulu ekulondolozeni isiXhosa, ngoba kaloku iBhayibhile namaculo ecawe wafumana ngesiXhosa. Uninzi lwabantu abangazange basibone isiXhosa esibhaliweyo ekukhuleni kwabo bebesibona kuphela xa bekwiinkonzo zetyalike, ngokubona ke amaculo, iBhayibhile, izaziso njalo njalo, namanye kamaxwebhu wasezinkonzweni. Ungathi mhlawumbi ngomphi umahluko phakathi kwethu amaXhosa aseMzantsi Afrika nawaseZimbabwe? Ukhona umahluko mhlawumbi kwiinto ezifana namasiko nezithethe? Ndiyabulela kakhulu ngalo mbuzo. Ndiyathemba ukhe mhlawumbi walandela umhlobo wenene elinye leziko lase-SABC losasazi likhe landwendwela eZimbabwe, layofika phaa lathetha nabantu, abanye abantu bekhuza, hayi abantu ngenene ngabaseZimbabwe. Indlela yokuthetha ulwimi nangona ke lufana, kodwa ke xa uhleli kakhulu, ndandihleli iminyaka emine ncakasana phaa kunye nabo, uyawuphawula into yokuba ngenxa yeendawo ezibangqongileyo, bangqonge ngamashona, bangqonge ngamaNdebele njalo njalo, ulwimi luhamba luhambe lusebenzise ezinye iintetho ezifumanekayo kwiindawo ezibangqongileyo. Ndingathi khona umahlukwana omncinci apho. Ngokuqinisekileyo kumashiko, nangona isiko lolwaluko belibambile, zikhona iindawo ezahlukileyo phaa naphaya. Abekhona amasiko sisayenza into njani thina apha kweli cala laseMzantsi Afrika. Kwelaa cala ngexesha ndiqhuba oluphando, into ekuthiwa yinto njani babesithi bayiva nje ngembali, zange bayibona. So ndizama ukuthi zikhona iindawo ezifanayo nezibanjiweyo ncakasana, zikhona ezahlukileyo ezingekhoyo kwelaa cala ngenxa ke yohambo olu. Ingaba mhlawumbi ufumaneka komhlaba wokulima kuyichaphazele njani imeko yokutya kwesiXhosa eZimbabwe? Kaloku singabantu abalimayo. Enkosi kakhulu. Umhlaba ndingathi yeyona nto yadlala indima enkulu kumaXhosa aseZimbabwe. Ngoba kwakulinywa ngale minyaka mine ndihleli phana, ndandisitya ukutya kwesiXhosa rhoqo. Kuyalinywa, umhlaba wakhona mhle uchumile, uyachuma, bayakwazi ukulima. Kangento kokuba babesithi njengokuba ezopolitiko zigxile kakhulu
kwicala lamashona namandebele babesithi bona ngexesha ndiqhuba uphando ke bagxile kakhulu apha ekulimeni ngoba kaloku xa izinto ezilunga mhlambi amandebele xa evula mhlambi ezawuba ifama okanye evula amashishini njalo njalo bafuneke bethengise inyama bafuneke bethengise imifuno njalo njalo awesithi ke amaXhosa kulapho ke wona angena khona kuba azawuqiniseka kakhulu apha ekulimeni nakwinto zolimo ukuze akwazi ukuthatha inxaxheba kwezoshishino lwaseZimbabwe. Umhlaba ke wadlala indima enkulu ngalo ndlela. Hayi ke yayintoni umbono kakumkani wamaXhosa umpendulo Zwelonke Sigcawu wokumanya amaXhosa ehlabathi kwaye ngawaphi amanyathelo awathathileyo ukuyifezekisa lo mbono? Ndibulela kwakhona ngalo mbuzo. Hey, alahlekelwa amaXhosa aseZimbabwe kakhulu. Ngathi sizwe sonke salahlekelwa ngakumba amaXhosa aseZimbabwe ngoba emva kweminyaka emininzi kungekho unxibelelwano lukhoyo phakathi kwamaXhosa aseMpuma Kapa okanye aseMzantsi Afrika nawaseZimbabwe. Uzwelonke ikumkani azwelonke wazama emva kubevile into yokuba kukho amaXhosa akhoyo wandwendwela eyona nto wayeyizama lumanyano kakhulu phakathi kwamaXhosa aseZimbabwe kunye namaXhosa aseMzantsi Afrika. Wayemana ke etyelela gqolo esethe gqolo ukutyelela eZimbabwe rhoqo ngonyaka kusenziwa iindibano ezinkulu zaziba nkulu kakhulu ezo ndibano kuba zaziba ngundaba mlonyeni nakwiintatheli zaseZimbabwe. Ezama ke olumanyano ezama olunxibelelwano lukhoyo. Ndingathi singafunda zininzi into esasinokuzifunda ngakumbi kwakhona kwakulo mba wolwaluko. Zininzi kakhulu into esinokuzifunda kumaXhosa aseZimbabwe ngoba apha kulwaluko njengoba uyazi into yoba sinengxaki yokubhujelwa ngabakhwetha kakhulu ethe gqolo ukwenzeka engade sifumane esisombululo rhoqo ngonyaka kusoloko amakhwenkwe angabuyiyo esuthwini. Kanti ezo zinto ezo azikho eZimbabwe. Okokoko baqali okokoko bafika eZimbabwe zange babe nazo into ezinjalo. Uzwelonke ke wayizama ke ukuba kubekho unxibelelwano lunjalo kujonga into yoba kwenziwa yintoni eyenziwayo kweli cala ebangela into yoba zingabikho iziphumo ezifana nezi sizifumanayo njalo njalo. Ezama ke nokuphuhlisa esaa sizwe samaXhosa aseZimbabwe ngakumbi ekufundweni kwesiXhosa nesiNtu. Ngokuba wayesele kuqalile ukwenza iinzame zokuba kwakhiwe isikolo eZimbabwe esiza kufundisa ngesiXhosa zonke izifundo eziqhutywayo ziqhutywe ngesiXhosa ukwenzela into yoba umntwana waseZimbabwe ongumXhosa afunde nantoni na ngolwimi lwesiXhosa. Loo nto ke yayingazukwenzeka ngaphandle kokuba kungenelele nabantu baseMzantsi Afrika. Ndizama ukuthi ke yayizinzame zikazwelonke ezizama uba kubekho olu nxibelelwano phakathi kula mazwe mabini eZimbabwe noMzantsi Afrika. Uthe uba aba bantu bonwabe ngolo hlobo eZimbabwe abasacingi nogoduka mhlawumbi? Yingxaki unobuzaza lo mbuzo uza nawo ngoba yeka nje uba sihleka loo nto leyo ngexesha kuqhambuka udushe lokucalulana ngokobuhlanga izanophobic attacks. AmaXhosa aseZimbabwe aseRhawutini achaphazeleka kakhulu zezo lolo qhushululo. Into yabambi ke leyo kuba kuthiwa mabayeke kuba bakwizwe labo ngokokwazi nokona. Akululanga kuba khafanele kaloku phantsi kudlule iminyaka over 100 years bekwelaa cala. Akululanga ngokusika umntu athathe izinto zakhe aze kweli cala. Ingeyonto umntu anokuzenzela ngokwakhe leyo. Kudala andithi bafuna ukusuka kwelaa cala beze kweli cala kodwa bazama into yokokuba kube lula. Umzekelo xa kuvela into ezifana nodushe olunje lokucalulana ngokobuhlanga bangachaphazeleki ngale ndlela omnye wabo wade waphulukana nomphefumlo. Babezama into yoba mabaziwe eMzantsi Afrika into yoba ikhaya labo lilapha babefuna nje ukwaziwa. Kudala ke beziqhuba iingxoxo
nabaphathiswa bakwa-Home Affairs njalo njalo kuzanywa nje into yoba baziwe ukuba bakhona zinzalelwane ezalapha eMzantsi Afrika kodwa ezizinze eZimbabwe. Enkosi kakhulu gqirha ngexesha eyona nto ibalulekileyo ke kukuba lunxibelelwano phakathi kwabo neentsapho zabo ezilapha. Ewe, hayi noko kubalulekile. Hayi ke kucacile. Enkosi ngengcazelo othe wasinika yona, masibambe ngazibini kuwe gqirha. Ndiyabulela kakhulu. Enkosi kakhulu. Lo besithetha naye ke ibingugqirha Hleze Khunju obesabelana nathi ngomba wamaXhosa aseZimbabwe esixelela ukuba aphila njani kwaye yintoni efanayo neyahlukileyo kuwo nalapha apha kuthi eMzantsi Afrika singamaXhosa. Kwangoku sibasibhatala amatyala sisaye evenkileni siyabuya kungekudala usabukele inkqubo yakho oyithandayo Ekhaya Jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha Ekhaya Jikelele. Kusanulungena mbukeli ufika sezichochela ngasemnyango. Kodwa ke ungaxhalabi kuba ngoku singena kwisiqendu sokusivocavoca. Kanti ke namhlanje sithetha ngayo iyoga. Ebe kaloku mbukeli iyoga luhlobo lokuzilolonga olwanabisa ingakumbi ke xa uxakekile. Oku ke kukuzivocavoca kunikeza ithuba elihle lokusebenzisa amalungu omzimba uphefumlo nzulu yaye uzinze. Kwisikwendu sethu ke sokuzivocavoca nokuzilolonga ke sijonga uhlobo lweyoga ivinyasa. Sihleli naye ke uThando Dlamini nongumqeqeshi weyoga. Uzasichazela ngolu hlobo lweyoga. Thando masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu Ekhaya Jikelele. Dumelang Khalosa, thank you so much for having me. Thank you so much for joining us. And I mean sithetha apha ngeyoga and nam ndiqinisekile nombukeli ubukele ekhaya uyaqala ukuva ngale vinyasa. Yintoni kanye kanye and how is it different from the yogas esizaziyo? That's a great question because they're different styles of yoga. Vinyasa is basically a style of yoga that's like a dance routine. You know, how we it's not really like Rajaiva, but if you're watching and you don't know what we're doing, it looks like we're kind of flowing. It's a flow and we sync the breath with the movement. Oh, so mhlambe if umuntu uyathanda udanisa, this could be the one. I mean, yes, they definitely great benefits for Batubagatang Hojaiva, Batubagatang just movement in general. Yes. And I love this conversation that we are having today because ikwaqaphela enosuku namhlanje ekuthiwa yilang day. And I know that when it comes to yoga, it does a lot with a lot of breathing exercises. Oh, absolutely. Yes. I always say that breath work is like an in-house medication. Okay. You know, there's so much that we can do. If we learned how to properly use our breath, there is so much that we can do with it. I mean, that's how our body detoxifies, really. So illnesses and all of that can really be solved through breath work. And I mean, this is information that is hidden from a lot of people because, I mean, yes, it's naso esisixhobo sokuphefumla, but you just think dobana exhale, inhale, kanti it's beyond that. Njengoba usithi into yokubana iya-detoxify ngaphakathi. And yahalela ukuza kuleya namhlanje even yes into yobana yona xa sijonga kwempilo yintoni mhlambe umuntu angathi ube kanti uyayizuza. Look, there's so many benefits. The list goes on and on and on. So with Vinyasa, with the way it works, it's this beautiful way of bringing you back to focus. Okay. Okay? So remember with stress-related illnesses such as, let's say, anxiety. What is anxiety? It's worrying about the past or the future. What Vinyasa does, what mindfulness practices such as breath work, as you've mentioned, what they do, they bring you back into the present. Yes. So for focus, concentration, it's an energizing practice as well, actually. Wow, I mean, you uthetha ulwimi lwam xa uthetha nge-mindfulness because njengoba usitsho, so basically ayihlukanga kwi-meditation. No. So basically you are meditator, but at the same time you are moving your body, not just only focusing on breath work. How most you are a yogi. We're not all yogi. No, you are a yogi 100% because that's really what it is. I always say it's meditation and movement. Ndiyabona bayahleka xa uthi You are a yogi 100%.
100%. Definitely ndinguye uyogi. And ndiye ndaphawula ndajonga kancinci ngalo le vinyasa ndafumanisa omnye xa ithi uyijongile on the video on YouTube into yobana andizokwazi ulimala ke ngoku when I'm doing this practice. So ndifuna uadvise because mhlambe ukhona namhlanje uzothi okay from today ndizawuba nguvinyasa. Yeah. For beginners, what is the step? I would say, look, you have to, it's such a personal practice. You have to listen to your body during this practice. That's really what it is. Tuning inward and seeing, it's a practice of self-compassion. You know what I'm saying? So when you see me doing a stretch where you feel like, yeah, man, no, it's a personal practice. Do what your body is calling you to do. Yeah. Ndithanda lo compassion because ngeneneni nyani if awunakekela umzimba wakho naye akazunakekela, so it's a win-win situation. Exactly. We need to listen to the body. Uyandipha. Yes. And I mean uyawabalula indaba ye mindfulness. Ndiyathanda into yobana uyicacisele kubabukeli because I mean siphila kumanye amaxesha ngoku where i-depression i-high nokuxakeka kwabantu uyambona nje umuntu lona umuntu nje akekho right apha engqondweni umbona indlela behave ngayo into yobana wena you need to chill, you need a chill pill. Yep. How is this beneficial engqondweni yakho, especially from umuntu ombona into yobana ingathi une-anxiety nje akekho right? How is it beneficial? Look, you're absolutely correct. Nowadays, we live such fast-paced lives. That. We all need to find a practice that works for us, such as breathwork, yoga, meditation, that allows you to just tune inward, to go inside and see what you need, you know? So really, it really is an inside medication. That's really the only way I can put it. No, you know, and the reason why with some questions about yoga I sometimes struggle to answer it is because you need to experience it. Yes. It's a life-changing practice. It's the only way you can find out to experience it. And speaking of experience, we want to experience it. Yes. And now I'm on the other side and since Dingo Yogi. My yogi. Yogi K, please sijoyine nawe nizawubonisa ababukeli bethu. Nawe mbukeli apho ekhaya ndiyathemba into yokubana nawe uhlalisa imethi yakho uzawuzenza kaloku le eyanamhlanje ndinishiyela kubo. Enkosi kakhulu. Thank you. All right, Guillermo, can you stand at the top of your mat? We're going to start with a little grounding practice, okay? So standing with our arms alongside the body, palms are facing forward, fingers are nice and open. Beautiful. Starting with the feet, dropping all our awareness down to the feet, making sure you're gripping the mat. We're nice and rooted into the mat. Lifting the kneecaps to activate the quads. It's all about that mindfulness, listening to the body, engaging the core slightly. Let's take a deep breath in, lifting shoulders up to the ears. Exhale back and down. Beautiful. Relaxing the jaw. Viewers at home, relax the jaw, relaxing the point between your eyebrows. Wonderful. We're going to start off with 2 rounds of sun salutation. When you're ready, taking a deep breath in, circling arms up. Beautiful, back bend. Exhale, swan dive down to the mat. Deep breath in, halfway lift. Exhale, bring it down. Beautiful, step left foot back, followed by the right. Plank pose, hold your plank, 2 breaths. Take a deep breath in, long breath out, deep breath in, long breath out. Knees come down, elbows come in, chest and chin come down. Deep breath in, we move into cobra, beautiful. Exhale, tuck the toes, downward facing dog. Beautiful, looking up at the hands, stepping left foot, followed by the right foot. Deep breath in, circling all the way up. Beautiful, that was 1 round. Open up, back bend, opening the heart. Exhale, swan dive. Deep breath in, halfway lift. Good job. Exhale, bring it down. Right foot goes back this time, followed by the left. Plank pose, hold it here, 2 breaths. Deep breath in, long breath out. Deep breath in, long breath out. Knees, elbows come in, chest and chin. Beautiful, bring it forward. Exhale, downward facing dog. Looking up at the mat, right foot followed by the left. Wonderful, bring it up.
All right, with the last two, we're gonna go just a little faster to really get that heart rate up. Okay, ready? Deep breath in, open up. Exhale, swan dive down. Inhale, halfway lift. Exhale, bring it down. Beautiful, stepping left foot followed by the right, plank pose. Deep breath, exhale. Deep breath, exhale. Knees, chest, chin. Bring it forward, cobra. Beautiful, tuck the toes. Downward facing dog, looking up, left, followed by the right. Deep breath in, lifting up, back bend. Exhale, swan dive. Lifting up, halfway lift, exhale. Right foot, followed by the left, plank pose. Deep breath, exhale. Deep breath, exhale. Beautiful, knees come down, elbows, chest, chin. Deep breath, open up, and exhale. Downward facing dog, looking up at the hands. Right foot followed by the left. Bring it up. Bring your hands into prayer above the head. Bring it down to the heart. We're gonna close the eyes here. Just feeling that life force flow through the body. Working with the breath, focusing on the breath. 2 breaths. Take a deep breath in. See how your body's feeling. Last breath, deep breath in and exhale. Thank you so much, everybody. That was a Vinyasa Sun Salutation flow. Namaste, Yogi. Wow. Lenza kamnandi mbukeli masibaqhobele izandla. Ndiyathemba nawe apho ekhaya into okubana uyoba inxalenye yalento besiniphethele yona apha enkqubeni njengoko siyiqola siyiqongqotha. Kwaye uyeva nawe ingqondo yakho khala umoya kuthi hu ngaphakathi emoyeni ngaphakathi enhlizweni. Sibambe ngazibini ke mbukeli ngokuba uvuke nathi apha ekhaya Jikelele sikhona kwakhona ngomso. Sikhona ngomso ngentsasa uhlale nathi sihlale nawe. Siyakuthanda.